Phung kaham jotono no haino hai lamsok phiro tei kaisa kwtal vlog o. Hwnkhe chini thaichuk tola naidi poriskar wngjak. Oro thaichuk buphang tongmani bagwi belai kheno belai kwlaio hwnkhe bwskango nobar phainai belai teibo kwbangma kwlaisukha hwnkhe miya ani bwsai poriskar khai rikha. Obo khe twi thas kwlainai jat ma tanwi omo khe ma poriskar khai rwkha. Ma da khai bo da khai siro. Oro bono khe o jaga poriskar khai tongma nugo, oro khe mano tanma nugo. Hinkhe tabuk tamwi tongo phungni 5:56. Eko gorio bo aswkno. Bo khai thuma bachaya kho, ani mama khe bachaui bini dara bai wng thaka. Ang khe market bai shopping na bagwi twi phaikha. Tak khe Tokubra school thanani bagwi ready. Bini tini exam tongo, Bengali exam. Miyan simi chengo boni. Omo khe Tokubra ni admit card. Tokubra ni bumung soi hwnkhe eko Trilochon Tripura. Bini kwkwi bo thana mojagwi nai. Ang sai tongo twi. Kwtwi rok chai khiklaimani kagoj kichik da? Tambo bo. Kagoj kichik no ta boi boi. Boi ni tola ni kichik kuna rok ni. O nini boi kotorma kwrwi da aboni kuna kichik. O boi gorjak kwrwi da. Aboni kuna kichik he. He he. Abo sa sa goro. Tari. Da da. Ei. Bono khe gugura kanwi rikha yang kani kani ta khe kiring karang kiring karang kiring kiring kiring. Bini khe nojor no alada yang yang tam tam manwi rwtugo dao kario. Abtwi mang rwtuk tong. O tala khulogo bondo khai khai mwnwi tong tino. Chakya da? Chakya sa bini bag bwsate bara. Tori yang rohor de. Yang tori yang tori dai rene. Bina pisbut kotorma bego chakya. Kan phaidi dress tini genji. Ni mai khorchi phaikhe kosinaro tamui utha muitu hai tha bwlai gudok tha bokong bai a miya pai tumani masli bazar ni bini oro bo same hwnkhe chwng mai chai pailaigena tabuk. Jakhai ang se scooty malik. Bolongo thanglaigena chwng tabuk sini yango thai. O waisa wngkha kaimani. Borai kaimani. Bwtwi hai wngkha nai phailaigena. Hwnkhe thalik muikhun rok man bukha khai twi phainai. Ma songkha school thangjak. Station o sokpai laikha. Pura bolong lama, pura bolong. Kun phano sap khaijakya. O bolong. O buphang bai khe le o swkang bangkhung ri phai phuru. Current pala rok bai baijak. SK para. Je je ani vlog nainai ano swngnai rok. Nini para boro bai, nini para boro iko SK para station pura gana aro sisi nok. Hwnkhe joto naibaidi ko ani para SK para. Sokpailaikha oro, hwnkhe chini o jaga o kaisa nok tangjak kwrwi je chikonsa khainai. O jaga o nok tangjakni saka o tin bo bujak tong ta. Abse a tin o oroni rupini masa kobor jwkma phainai rwkai tlang thangma khe bo. Bo kobor hwnwi haikhe rwkai tlang mano haida bini nokni borok to tongna le. Ang ekdom chajak sukliya ani khe rwkai tlang thangma bagwi. Bini nok borok se ma sunai tabuk chini a tin no. Kom se kom abo bit chini bit rok kakbaijak bit rogo phan rwi mankha mo. Hai khe chini nogo bo ayang o doga chikon. Ayang kinarni doga o watwi rok siprak twi haba aro agi tin kaisa berajak tongmani. Eyomtwi rogo no rwbai khe ta thumbaiwi. Ang se bokha hai khe rwkai se tlang thangjaknai. Bo se malik wng tongphaijak naidi ani da kotor da hin samni jani bo jaga bo hwnwi se sai tongthio bo se. Chwng oro waisa picnic chaphaima se bo se sajak. Oro kuna kuni manwi hamya ta khibidi bujikha da hwnwi hinwi kobor ba kun saliya ta chwng khe. Thani thani hinwi nai. Amse tabuk khe iko nok. Iko ro hi hi bai thaka pura tin se twlang thangkhe khulugwi hinkhe. Bai kobor twtwi bo ari khe twlangna rw o ma ang le kobor kabar naisilkha bono. O nok pura kaham siko bisingo. Hinkhe tin bujak hinkhe tin sokot twlangkha nok nok bai thangma kya. Hinkhe o bisingo se habwi rok rest khaio chwng agi o ta. Hinkhe o jaga o no. Ongko picnic rok chalaimani bisingo se sabwi chwng manwi khe manwi khwnwi rok tonwi ta o jaga o. Ihi ta khe baijak ihi. Chul suka ekdom. Bo khe bolongo habwi thangkha. Ang khe oro jaga sap nai hinwi bachai tongkha. Bolong thangkha ongko watwi wama bagwi jabra mar khaini toro. Chini borok mwkhwtwng kaina rwngya. Manai bwthai ko kaima se hakwrago se manai kaio hwnkhe manai rok achaijak bailiya bo. Bini oro manai tongo phunugo nong nang rwtwgwi. Omtwi hai hakwrago se manai kai rwui nai. Iko iko. Omtwi se kaio hwnkhe o jabra se pura hamjak bwkha hamya koyamni khe bwtwi tong khuba kisa misa pepalai tong tiro. Yango hai khe line khe kai thang tiro. Kaisa phano hamya. Buiba ha norom ha subuk subuk o se kaio. Hamna chana bagwi. Bo khai ati hai o se kai tiri. Buko. Mikhun biko. Thalik khaya sini no tante je. Iko swtwi bubar barwi tongkha, swtwi bubar da cha hwnkha mo. Swtwi bubar motom khe baro. Thaborchuk bubar bo norok nukya khuna. Hinari nari. Tula hai. Ang khe tabuk puila nugo, waisa nukya kho. Hei thaborchuk ya bo. Tut. Iko oro bo thalik mikhun tongo. Kaskolani hinkhe thalik mikhun naiya phano chuku thokya obo. Obo jai thalik se. Omo khe kaskola wngkha ta anaji. Iko abo nuhur tongmani abo khak di ni bokhorok sakani. Abo khe wngkha jai thalik. Omo nwng tak tubumani abo tamo? Muisung chajaknani hinkhe khao. Charta mikhun khaka, duita kaskolani, duita jai thalikni kaskola teibo muisong chanai thalikni ta. Omorok naina khe naithok baimani nahala oborok ba ba naithok baima se. Komo hwnkhe sopari omo bo o duita hwnkhe kaskola. Kondi. Dadu kwrwi wa bai sulmang si. Thangka. Iko. Yaphango kwchaikha. Ye raha. Kholopjakha lai bai. Sing wakere buphang iko. Ayang wakere khe tam nuhurliya. O tan kha ta nana. Train phaima khorang khna kha ayang oi komorok basa laikha ta je thanai rok. Swtwi bubar cha cha? Tei tei ma godok khaisa aro ono. Ma se khainai rok. Ma sunai cha. Soita. Hwnkhe tak khai laktini aro hablainai hindi hari. Tak swtwi khuriya mansi do. Swtwi gudok rok bo chana muchung bole. Tongor thung ako. Bwswk tor kha ba. O kwpal. Thumpra pra wngjak. Tamo tahaino oro musuk sepai bai. Tahaino oro musuk sepai bai ang le uanasuka. Aswk rang khoros khai kai phaima ja ahai rok. Tahaino oro musuk chaphai ang le musuk male oro musuk senai khoroksa se nugo ang. Kutu kwlang thanai ang. Laipang kongsa tanwi nakha. Yang borai kheno hari thumpra thumpra wngjak. Jolangmani tangwi jani bo. Tahaino oro pundok musuk rok sepai bai. Bwtwi tini. Nogo sokpaikha, nogo sokpaini tukui musuini ready wnglai tabuk khe SDM o thanglaina bagwi ready wngjak kha. Ani mama ni Aadhaar card swnamnani bagwi bini bung ration card to kaya khongkha jora masa sa Aadhaar card swnamkhe swnamwi paiyani hinwi nai ready wnglaikha ta. Bo ready wngkha eko ma songno thana nango hinwi ma bo ready wngjak. Lakti bo thanai, lakti hinkhe mono malainai ma bai. Hinkhe thanglai gerna tho. Chwng khe puila puila sokpainai, ma songo naising tongkha, ma songo sokpailaiya kho, tak se sokpaio borok. Chini khe mamani wngkha Aadhaar card khaina hwnmani boyos kaya kho, tak khaimaya kho hinwi hino, ration card o bo kaya kho, 2 bosor kaya sak hwnkhe ma song hwnkhe, bono naisingwi tongo. Tabuk khe babuni samung khainai am bagwi, borok bo phaikha. Babuni kagoj tikhlajak tong kaisa hwnkhe ma song sokpailaikha tabuk khe tom tomo nugwi mankha na rang rwlai tonglai. Nukha bo bini chochoi nai, chochoi nonoi dada phai tongo. Iko. Ari iko. O tungte. O tungte. Nungbo hin. O tungte. O tungte. Nung hin tabo. Nung, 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 nung. O tungte. O tungte. O tungte. O tungte. Ole, tungte hingkha nono. Tama. O tungte hingkha mama. O tungte. Handi himbruk ke hingya sarai. Tama. O tungte. Tungte hindi. To khai hinya khai to di. O tungte. Ole. Tungte. O tungte hindi. Thunji kok sao bo khai. Chini samung paikha iko, tabuk khe chwng thanglaisinai nogo. Wngkha mamani aswk chwrai khubui no Aadhaar khaya khubo ang bagwi. Babuni kaj simi wngkha. Bo khai school thangnai, direct ayang tilaisinai chwng khai nogo thanglaisinai khe. Thanglai tonglaikha tabuk khai iko tom tom kalaiwi. Bo hwnkhe school thangnai, bini school khe o parano. Chwng khe tabuk nogo thanglaisinai. Tuk tuk mankha Monu jora bo. Monu ni simi khe rubber bagan. Chini nok hai, chini nok to rubber bagan hwnkhe tini ni vlog naibai je ang nok siniya rok jotono phunugwi ribainai. Je ang nok boro boro ni swngnai rok. Ang daily mang se Monu phai tongo, Monu hwnwi sai mano nang bole na. O, swngnai bangma nini para boro, nini para boro. Ani para Monu. Parkana. Iko Parkana. Chini nok je siniya, chini para je saimaya rok, tini vlog naidi. SK para khobjakya hai phano SK para station gana o. Tini phungo SK para station thangwi phunugwi rwkha. Iko, iko, iko hwnwi. Je ani para siniya rok. Ang bo uansuk tong thima ta. Ulo norok je swngna muchungma swngkha ang bo kaisa swngmung, phirokmung rwna hinwi nai. Kaisa amtwi rok video khaina hinwi uansuk tongma ta. Hai phano khaya kho bo ulo khaina nong tei swngmung tei phaiger comment, comment reply riya ang tabuk. phan se comment rok ang reply rwjago, tongmaya ang, kok phirogo ang. Phirogo mane tokra phirogo ya, nong kok ni phirokmung rwo ta, question ni answer rwo ta. Mama bo aswkno mungjakmani hagra di bo sida aswkno sanai ni achukjak. Bara se mar laya na. Kwchar tini bo. Bara se mar thothok. Ko. Thangka hamla ha o no rwgya bwla. Ang ko ni dara bwskang sogwi yak pura Soilengta bazar gana sipu. Ta monya ma laya no. O thepolok rok, buini thepolok rok nugwi chana muchungo thepolok rok thai tongma khe. Oro no hwmbla. Kaike malai pho mono o hwnkhe kaike no karwi Khumpuiti soro tlang thangjak kanta. Hwnkhe nwng wayang thang tongo khe ba himsidi hinwi khe bongni school Soilengta hwnkhe Soilengta hinwi thango Soilengta bazar gana o. Miya o nok rok se Khumpuiti song nok rok wngkha na hinwi tongo bong oro sokpaiya kubla. Iyo omo rok se, omo rok se bong nok wngkha na hinwi uansuk tong tei obo rok hinwi. Obo rok wngkha omo hai khe ma tongjak kirtang bong no building hwnkha ba. Eko yang tei Soilengta bazar direct thangmano yang tei. Yang tei Soilengta bazar thangmano direct. Angko AGM ukuluk tei kheto kheto aro nang mari yang tei. Tini eko lakti phai phuru lakti no kisba lama nugwi ri hin tipo. Ai bai hinwi nai. Boi mane to bai, Tripura kok bai. Hwnkhe ang ma hwnkha ta. Nono ai boi hwnkhe nwng tang ai khata. Hinwi hini kawi ang. Aswk mar ro, sak kok swrwng ka bo boi. Bai hima khe bye bye hima khe. Dara handa. Wansa kok bai. Nogo sokpaikha, nogo sokpai bwsano mai chari ri rwkha. Tabuk hwnkhe tuition time. Tuition phwrwngbai ma laisina joto bai. Tata. Oro khai. Thwikha ma. Asing thwi tongma kya? Tuition paikha tabuk hwnkhe. Salai mwlai tonglai. Laktini bwsai bai sini hoya Debbarma kok satwi satwi wngwi tongo. Sama de. Samani ehe ta kubura. Dogan. Borok simi puri torkari nahari chalaio. Borok si chao wngkha ang khe mai khurchi phaikha ang mai chanai. Ayang ani bwsa thujak. Yang khe bini YouTube ni borok hingkhe baham ongko bini ba hingkhe thungthung ma hingkhe. Hain ta ani bagwi aro bwsa. Sajwng thujak. Mai chagana ang mui thaske song tonikha ma ang chai nagarna kho tai khe. Bo khe saida man. Khogwi chana bagwi mai te. Mangso songkha tongo, abo chana bagwi khok khogwi chana. Mangso bai mai chagana ang tabuk. TV nai tei phaibai de ang. Phaibai de. Tam nailai, tam nailai, aswk mar khe mokol chwnglai. Bahai le tok thuma se kheno abo. Omtwino bo thuya aswk. O thuya ni bagwi to yang. Ba, aswk khe diyan dai nahaka, ba, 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 ba. Tata hindi. Tata hindi, tata hindi. Rwktharliya, khasi kata, bo khe bujar twi cherai hai khe mang tongno sa. Tata, o bisima bolok tere. Phasi ringkha thangkha, nono song. Thanglaikha drum kwbak lai. Swngkha luthung lai bai. Thangkha tokoma song thangmaikha. Ani mama khe bini papa kagoj thamok tongmani. Obo twi thwng tongwi ani Aadhaar card purana obo choliya. Ayangni address abo twi thwngwi tongo bo tabuk. Bono khe yang TV phunukjak. Super rok wngnai TV nai tong ta. Mairok chai paijak. Hwnkhe bo phaikhe no bono mai chari rikha, bo school ni 5ta sokpaio. Bono bo mai chari rikha. 5ta ya bo 6ta sokpai, 5ta painai. Da soro soro habwi 6ta, 6:30 sokpaio. Chwng mai chabaikhe, ang mai chabaikhe no bo mai, bo mai sokpaikhe ang bono mai khuri rikha, bo mai chakha. Tak thuna simi se baki, tabuk horni 8ta tamwi tongo. Ai teko. Tabuk khai horni 10ta tamwi tongkha, hwnkhe ma bo thukha, tini toko bwra kwrwi ma sinaro, hwnkhe bo bo thukha, tei ani mama bo thukha, hwnkhe ang khe muktwi phaiya, TV nai tongo ang. Thanani rudis nukya kho, ang bagwi nai tongo. Hinkhe ani video oro pairwng sinai. Bahai ma tongjak comment khai sadi. Jotono no hor kaham.